Блин, у меня нужен зарядить телефон. Не забывайце своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные документы можно набыць у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Еще и без скидок. Смотри, какая собака. Да, Тратила как-то 6 рублей. И вылетела. А у нас с хвостом. Да, наш При этом ладно, я должна. А он без хвоста. Да. Он без хвоста. Дзверы зачыняюцца. Наступны Здесь уже прием. Берагавая. Это как-то ебус без хвоста. Это ж машина. Собака не похожа. Смотри, у него она Знаешь, подумала, я купила. Прыпынак Берагавая. Наступны прыпынак Соя. как-то ебус. Дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Соя. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Дапамажыце ім пры выхадзе з тралейбуса. Будзьце ўзаемна ветлівымі. Вот. Он такой. Подлокотника нет. Прыпынак Соя. Наступны прыпынак Крэпасць. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Крэпасць. Покажи язык. Прыпынак Крэпасць. Наступны прыпынак Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Подарок? У меня на планшете настоящий. У меня какая настоящая скачала. Нет, он упал на кровать. Ой, как солнышко прыгает. А тут там Ну что, напал? Напал. Горячий парк, борщ. Будет движение. Восемь. Я тебе прокатиться на паровозике. Прыпынак Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. А Наступны прыпынак Крэпасць. А я там не настоять. Хотели выходить на крепости. Я выхожу на крепость. Мяу, собака. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Стадыён Брэсцкі. Я даже вот в этом плане выйти на ряд. Ну, сейчас так, вверх поворачиваем. Там где-то строила. Через 10 стадион футбол играть. Прыпынак Стадыён Брэсцкі. Наступны прыпынак Тэатр. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Тэатр. Вылетел, все, они его больше не будут. Когда во время матча выйдет сюда мяч, а это